Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 7, mơ̆ng glông 31 truh pơ 38. Lơm anŭn, tơbiă dơ̆ng mơ̆ng kual Tir gao Sidôn, Yêsu Khua nao pơ ia rơsĭ Galilê, găn tŏng krah čar Đêkapôli. Arăng ba rai kơ Yêsu Khua sa čô tơngil hăng pơhiăp tơnap. Gơñu kwưh Yêsu Khua ah tơngan brơi kơ pô anŭn. Lơm dưi pô anŭn ataih mơ̆ng khul ană plơi pla dŏ hơjăn, Yêsu Khua čŭt čơđeng amăng tơngia pô anŭn. Hăng laih kơčuh ia bah, Yêsu Khua tĕk djơ̆ jơlah pô anŭn. Angak lăng gah kơdlông, Yêsu Khua pơkrao hăng laĭ kơ pô anŭn: Êphata, či laĭ: Pŏk bĕ. Tơngia pô anŭn pŏk mơtam. Anŏ akă jơlah ñu tơlaih mơ̆n. Pô anŭn dưi pơhiăp rơđah. Laih anŭn, Yêsu Khua khă gơñu anăm ruai ôh kơ arăng. Samơ̆ jai Ñu khă, jai gơñu pơhmư̆ tui. Suek suak kơ tơngia, gơñu laĭ: Djŏp mơta Ñu ngă hiam soh. Ñu ngă brơi kơ ƀing tơngil thâo hmư̆, hăng ƀing kơmlô thâo pơhiăp. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 23 thŭn anai. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta yua kơ Ama Adai pơjing laih ta, pơjing laih kâo, thâo pơhiăp rơđah. Pô arăng rơkâo Yêsu Khua pơsuaih brơi, ñu pơhiăp ƀu rơđah ôh, ñu tơngil dơ̆ng, tơngol dơ̆ng, ñu hmâo tơlơi hơgĕt anŭn kah hăng anŏ jing anŭn ƀu djơ̆ tui Khua Yang Adai pơjing ôh. Khua Yang Adai pơjing ta abih bang hmâo mơ̆ng bah jơlah kiăng kơ pơhiăp, hmâo mơ̆ng tơngia kiăng kơ hmư̆. Anŭn yơh mơak ta bơni bĕ kơ Ama Adai brơi kơ ƀing ta dưi hmâo mơ̆ng bah jơlah kiăng kơ pơhiăp, hăng dưi hmâo mơ̆ng tơngia kiăng kơ hmư̆. Samơ̆ tơlơi yôm phŭn anŭn, lơ̆m ta hmâo mơ̆ng bah jơlah kiăng kơ ta hiăp bit hăng hlơi, sĭt yơh hiăp bit tơdruă ƀing ta. Lơ̆m amĭ ama hmâo čơđai muai, ñu hrăm pơhiăp, tơlơi ñu mơak hloh jing mơmuai thâo iâu amĭ, ama, mơak biă mă. Tui anŭn mơ̆n, Ama Adai ñu mơak tơdah ta iâu Ñu Ama, hăng thâo yua mơ̆ng bah jơlah ta pô kiăng kơ bơni kơ Ama. Laih dơ̆ng amĭ ama hmâo ană nge ană muai, tơlơi hơgĕt ñu kiăng hloh, ñu kiăng kơ ană muai ñu thâo hmư̆, thâo hmư̆ hiăp amĭ ama hlâo, thâo tui amĭ ama. Anŭn Ama Adai sĭt yơh Ñu pô pơjing kơ ta, Ñu kiăng kơ ƀing ta hmư̆ Ñu mơ̆n. Yua anŭn yơh Yêsu Khua pơsuaih dŭm ƀing pô bưp tơlơi tơnap anai sĭt hlâo hloh, kiăng kơ ƀing pô anai thâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua, thâo bơni, hăng thâo pơhiăp bit hăng Yêsu Khua. Pơhiăp bit tơlơi hơgĕt lĕ, kah hăng amăng tơlơi mơak klă anai, mơnuih pơkŏn ba pô tơngol anŭn, tơngil anŭn, Pô ƀu thâo pơhiăp anŭn, hmâo pô ba nao pơ Yêsu Khua. Yua anŭn yơh, ta pơƀuh pran jua ta kiăng khăp kơ gŏp ta, lơ̆m ta ba gŏp ta pơ Yêsu Khua. Hăng ta mơ̆ng bah jơlah ta pô, ta rơkâo Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ gŏp ta. Tui anŭn yơh, hăng ană plơi pla ñu ƀuh dŭm tơlơi anŭn, ñu yua mơ̆ng bah jơlah pô kiăng kơ pơhmư̆ brơi kơ djŏp mơta, kơ djŏp mơta mơnuih. Ñu pơhmư̆ brơi bruă Yêsu Khua ngă anŭn. Gơñu laĭ, djŏp mơta ñu ngă hiam soh. Dŭm tơlơi hiam anŭn ta pơhmư̆ brơi kơ gŏp ta. Ñu ngă brơi kơ ƀing tơngil thâo hmư̆, hăng ƀing kơmlô thâo pơhiăp. Anŭn bơni kơ Yêsu Khua anŭn. Yua anŭn yơh biă mă amăng dŭm hrơi blan tơnap tơnŏng ta anai, djŏp mơta mơnuih huĭ yua kơ măč Covid ñu pơƀă ngă ruă kơ mơnuih ta. Arăng huĭ biă mă, arăng kơđiăng ta biă mă. Yua anŭn yơh amăng tơlơi tơnap tơnŏng anai, ta ră hmư̆ bĕ, yua mơ̆ng bah jơlah ta ră hmư̆ hăng Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua pơgang brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ djŏp mơnuih mơ̆ng sang anŏ ta. Ră hmư̆ hăng Yêsu Khua. Tơdah ta ƀu ră hmư̆ anŭn, jing anŭn ta ƀu thâo pơhiăp. Ta ƀu ră hmư̆ anŭn yơh, kah hăng ta ƀu kiăng kơ Yêsu Khua pơsuaih brơi. Ta ƀu tui Yêsu Khua dưi pơsuaih brơi kơ gŏp ta, kơ ta pô. Yua anŭn yơh amăng tơlơi tơnap tơnŏng anai, amăng tơlơi huĭ huañ anai, ñu kah hăng ngŏ pơtrŭt pran jua ta. Jơlai ta hiăp bit hăng Yêsu Khua. Jơlai ta ră hmư̆ hăng Yêsu Khua. Rĭm hrơi, rĭm hrơi ta ba ană bă ta, gŏp djuai ta pơ Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua wai lăng brơi, pơgang brơi, pơsuaih brơi. Ta wơ̆t glaĭ hăng Yêsu Khua. Ta lăng glaĭ hăng Yêsu Khua. Amăng dŭm mơta tơlơi hual kơthual tŭ tă anai, rơkâo Yêsu Khua anăm brơi kơ ta wơr bĭt ôh, biă ta jai ta đuaĭ tơkai nao pơ Yêsu Khua, hăng rơkâo Yêsu Khua pơsuaih brơi. Djŏp mơta tơlơi ñu ngă leng kơ hiam soh brơi kơ ƀing ta. Ñu dưi brơi kơ ƀing tơngil thâo hmư̆, hăng ƀing kơmlô thâo pơhiăp. Ñu dưi pơsuaih ta. Yêsu Khua laĭ mơ̆n: Pran ih đaŏ gưt pơsuaih brơi kơ ih. Ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ta ăh in kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi pơsuaih. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.